La Guinée gere masoe. A ɲan mu fɔlɔ go. Mo tan mo mo la Guinée fonction publique kolon mo na xaranɲi pusexi na anglais nan kolon be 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 ngwa xaranɲi na ngon be ta ala na fiixi nan ma be. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma ya kolon la Guinée fonctionnaire na fonction publique ma ya kolon ma kuy kolon kono baba tande gere ma soxa mara na kuy tingbixi anan fando xa tagine iyo ko yana kan baxi kito. Allah akbar. N fama fɔlɔ de na masinden na gi daf na ga na kaleta foromo sanyo. Allah akbar. Mon colonel Mamadi Doumbouya, he assalamu alaikum mon colonel. Ene ga gouvernement biri wa salamu alaikum. Ngwama message kere na dangi fe masinte na sore na ge sana maison centrale Kankan, plus de 40 personnes, les fils Soussou Peul forestier agbegbe sugo ge kanina jabule keta commando faga nyinya na kui iyo adange kai kine na kasimi u kamara ane tangele ne ane ga fa reunion ne be kan kui afafa na arete ye kona abule keta commando faga mi ge tonye geri ibara mi ge tonye ge ibara mi ge tonye ge khali gane no kobiri na ga soma des millions de francs guinéens. L'entretien pour son groupe amuna khane ma kenyara jabule commando faga abule keta commando faga. Mon colonel hikiri ma fe masingena naki dana fa nema se mane bago namma sigando ko lagina kenan ti mo wonta gise de rafa ina lamba sa falane nana kan naki na ya do ka gomma de pasenta nyangira te nyangira gore nira. Mon colonel yo o magire maso e hawo ngabeli natanna dan umanego njana do ko natanna nana na reno purum parama asori ka mene reke na wo colonel Mamadi Doumbouya faki kolonna wo de balan wo ma ya kulo mbana bara dangi gi généraux ina ke birim baki kata de ga wodi tara bema e ga bure mo konde mo gorin mo ga dia man hutie na ge na yira anun ge ma funyi beke akhira mini afala ba akhira mini. Mon colonel Doumbouya fala burema konde ba akhira mini namma man na dangi gi 40 personnes na na maison centrale Kankan ande na ma faga fe na torture gi 25 personnes na ge na sigiri eh jane no abule kita commando faga wo bara fe sa me ga de fari. Et puis commando faga me nyari nada. C'est un homme selfie. C'est un homme selfish. Agbefe yome. Agbefe yome. Abule commando faga nyaku yati. Khalagine kanara sigama maline. Anyani ge nyaku sondo nyukorogo. Gai madama gbe. Mon colonel Mamadi Doumbouya. Ina ge retraité riki. Odi trabi madi. Ana mamu langbo. Iyo. Me ge nyamu mu yati sugu me do ko khembelira. Kana maga tema soto ya kunyina mbolo medego. Iyo. Kere nanaki. Afriande. Afriande. Ngwa mankuida mini fe ima. Ika fala Mamadi Jani be. Dr. Mohamed Jani tekri nyaki dakasaba. Dr. Mohamed Jani dakasaba. Iyo. Le chat milliardaire. En euro en dollar. Hali yan a ne yi a birixi, yan a birixi ne yi na fuli. Mon colonel, i xa fala docteur Mohamed Diané bɛ a xa digine singe naxan ga faxa na ki, a xa fala xa yi DC bɛ Abdoulaye Kamara, a xa ba mexe finance fe. Hold up bara gbo Conakry, DC ba fe ra nyɛrɛ fe. Mohamed Diané, docteur Mohamed Diané da kasaba bi tɛnye ana Cameroun nɛmɛni di hold up e naxe gboxi yire mɛki. C'est pour saboter ton gouvernement, c'est pour saboter ton gouvernement. Wo xa xaxili sɔtɔ a fe ma alo e naxan na ba ma Lansana Conté ɲamane Alpha naxa fa giden ka mansare ra gi fe naxe créé ni mixe hold up ni fe ra ba la Guinée. C'était pour saboter le gouvernement en place. Mon colonel Mamadi Doumbouya, Belenjang namende Belenjang dota na kuma la de Belenjang ici nye kuma men fole nye ye tol tole kinyaka na kuma to kinyaka. Mon colonel, na kuma to kinyaka nde inna Mori Traoré na gaira siga na retraite na Mori ta nyamba da ina na haranu yenungi balde bandi magana ga luma mage hold up era kirago hold up na biri na bakla gine kui balde a birin jakulo gi Mamadi Touré sigirin di game e tana birin fagama e ka groupe nara e ka missionnaire na sigama général Balde fogo ya kasabi na kan na général Balde yirato. Est ce que an bar tungu nani li général Ibrahima Balde fogo ya kasabi na ka yirato na gine kui na fuli na ka yirato singeno anu wa diamantere nu na min kanye. Buenos días, papa. How are you? Anu wa min kanye mabombo fe na fulira asore benye esige safinkari mabula na entourage den ma anage kora na kala na boy, il faut donner de l'argent ala ko nga investigation na ba a fe danga ne nake he samirin de faga ne kirara na wayan mama na ga Balde, general Balde hana faga video na mi he inta fala me ki mi he na fen ala na de fulu ne na ga wayan general Balde bandinara, c'est un gangster. A yata gi mato ina yata gi to imu dine no re ga to magi yata gi de ifira wuna yata gi nan to magun ibulusa yata gi sheitana min ina nan to ma Baldema firawuna min gangster min ina nan to ma general Ibrahima Baldema alayi biro mara soto ina kan su togi gi tema di nu ayi kunja yira fami nyelo yira atane poussere parce que ntangali nya ko muito nyegema na fe mi ne Balde nan kuma. Voilà, le petit est dans la prison aujourd'hui. Sa sœur est partout en train de crier, en train de crier. C'est Balde, la situation là vient de Balde. Atana Ousmane nyelo e kaya ka sigagaya alayi biro kombi atanan tamfa make enu Amadou Damaro anum Bill Gates kabina silla sigirin sandwich ma filin kai senkun kaba itanan ni yidi di kheme kana kombiti na Alpha Konde iyo Alpha ge a kombi di pulo mutunga na so yeyi aga di me benye ka sakaran e ga fe ga boko servi anu kombi di pulo mun na so meyi kon na bore ta Umar wulada comme na bar masara ya bara findi ga yelira afabe anu plainte lamma ga sa atan fanfari plainte lamma mu fama plainte sada fari mu na mu ga avocat itungula Guinée iyo Umar Wulada doit être jugé. Obaran tanto mbara falo be. Moi, je ne suis pas blogueuse, moi je suis messagère. Je n'insulte pas, j'attaque, je critique, mais je n'insulte pas. Ça ne vient pas de mon éducation. Mara bama parce que nala batuma yindena na iyo namma kwanta fili ma se mamma rigi be yindena na mu kombiti ma yindera. Donc général Balde ngankuira minima kata fe na re na Conakry kui ki tanun desi Dr Mohamed Diané bitenye wo kata ka dan. Iyo e siga fe ke nu mixie attaquer, e nu siga Guinée xa bar, e nu siga pharmacie, e nu goro mixie ma, e na fala force spéciale wo tanara. Bara n bɛlɛxati wo ma, wo tanara fe na Conakry. N naxa be wali nan tɔɔrɔ fe iyo wo tanara. C'est pour saboter le gouvernement de colonel Mamadi Doumbouya. Colonel Mamadi Doumbouya, na kuma a bleki ɲa kan ne de ka f'i ye n bara gɛnara e yi di naxa mɛ k'a sɔrɔ mu Sagnon DAF de Kaleta. Eh, mon colonel, na fuli na gire no ino ma département keren sare fida na ha kike firin Kaleta gira bange nan tira men naki ko baya fosidera a building gera teri Airbus era teri villa e nana gima ferenja kui ko biri no kun kui na boko ibu mana burema konde ga staff ina naki keren gima sa hotel tiri, hotel Prince tiri zere kure ana ko biri tungo ko minde pendant que mexina xe xa banxe ra bira Kaleta meni e xane xa banxe tungo e xati foro musa nyo siga bagena na filin xine be ne na ɲaxan kate na xen kuito ne na tore na xen kuito e kono kini kini na yira e yilagine kadire ye xara e ye xara. Alpha Konde man fala su a ye sansa sare mate a man ge a cadre man a walike man ka salaire man goro eh la Guinée ho cadre a sese ka salaire ina général ina kai mai sese mu gal 10 millions to kuma par mois oy mato awana kungure nya na police nun duani ye kungure eh mu ye nan ne tambaluma parce que ma mu ye mu baloma kana mene siga singan na business ira nde nyam ma tunguma ya ti gal 3 millions hali 2 millions complet ma tunguma nta na fala ko be he la Guinée na mu tambele ga na ki fo mu kona mu ya ba na ganna. Donc ji sanyo asana hotel man ti fe kamsar domaine gbete na na mfama na ge fanna samba de ma sanyo to dori ato, c'est-à-dire monnaie nara quoi, monnaie wotan no baba ko nyitungo wotan mo ma nyokum mo wona xe bari de gbeta mum be foyi boki e na ga mu yati ga se ku mako kone xa kebentin dossier nan ta nyira depuis Lansana Konte nyamane munye na ke tiri na ga be mango be nyim fama nye mo ka ne wo so bara ala mon colonel yiri ko ira men mi xe ndi na xe sana sigirin geli kui anun kankan maison centrale a gbegbe na torture ni na faga fe. Good morning, love. Mi xe na faga fe, mi xe faga fe, mi xe faga fe geli kui mi xe ndi na faga fe, mi xe ndi faga fe geli kui. Mon colonel bore biyasi abulle commando faxe abulle commando faxe findira sabuira e naxa mexe diye sugu e naxa ne xanin parce que naxa wali fañe mexe nara be xa tantu ge Ousmane Kaba, docteur Ousmane Kaba kankan dembere Basse Guinée, Guinée moyenne, Guinée, Guinée forestière, Haute Guinée barma a région nani nan binin diye sugu fe fanyara ba na fe fanyara ba watantu Alpha yayi ne a tele ye docteur Ousmane Kaba nan kili anaga sugu fe birin benyin anaga sigi ga soti ke moto kankan soti ke mo na kan fanna représentant yara e Conakry anaga sane to anaga so ga mi ko kungbe birin kuma furi kuma katarabi Alpha ma e ga mi ge die benyin e ga mi ge die benyin. Mixie die suxu fe naxan ma tɔɲɛgɛ nara a naxa yi fe mu fanma de. Wo kata wo xui ramini Alpha Condé ma, a xa mixie xa die penyi kankanden bere nan gira ba a démarche gbegbe nan na ba na fe kui. A naxa mixi suxu fe ya sa geli tɔɲɛgɛ ma sɛnbɛ to yi Ala mutu mamadi wo goyen Alpha be, a xa mixie xa die ramini geli a naxe birin suxu naki ne ɲiɲa munu fefe kui iyo naxe nu sa réunion na bama Côte d'Ivoire, xa naxa na Mauritanie ɲankili, a na convoqué na naxa tande a ya mun ne tannadi Général Mamadi Diané, Docteur Diané da kasaba kunya ex koma zone kankan, a ya mun na ne radi ayo miskine ediye nan ma demba ya kanye Ousmane Kaba, Docteur Ousmane Kaba kankan dimbere nanan yi démarche birin na baaxi ina kan de benyi kono ɲaxan kate ye na tore na kan kui torture moli na kan dogo fe ye ma kankan maison centrale kui. Mon colonel Mamadi Doumbouya anun sigirin geli wi ala kirin na kolo i xa keli i xi ɲɛngi sana fexo i xa mixe ba i xa sigi i xa sa ye mato situation i nana xan kui i xa mixe xa de bɛɲe. Mon colonel Mamadi Doumbouya, i xi xuyira mini foro Musa ɲoma xa fa xobirira bange saraxi na yi France, bange saraxi na yira Sénégal, compte na yira foro mu xa compte a xa compte saxan na nafuli dulak den naxe a xa compte saxan nafuli dulak den naxe foro mu sano a xa compte saxan a numéro a na ɲi montan naxe nana. J'en ai tout pour vous dire que nta mu wule fala mo be ntan ni mixi gere ma américain nan na muna fala ma ne be pre mo ni gere fi nsa nyo kele ne gese ge mo fa texte ga na ma na fa fe na fa fe itana na Facebook ma to. Je l'ai fait ça parce que ntan to Facebook ma duniya birin kolo ma wale mara mo no mere ne waya mangi ku tongo ma wale mara muso me ma faire mara parce que la Guinée ke nan bere mana fera e ma fe danger kolon be mo tangwanyi be mi risque ma geli na ma nkebere ma fe na kananaki woni mexini wayam me na ku tongo woni mexini wayam me na ku tongo. Ça ne se doit pas. Mo tam ma wali be xa wara ba ma fo siga court juge siga sa autorisation su wi.